Susan? Sorry. I'm scared to get up because my mic stuck to my arse. It was. It fell off. Oops. They can hear me talking. At the end, when people are talking in the audience, should I ask them to introduce themselves and maybe what their role is? Because I know that they're involved in language planning and stuff, those people that are here. All right. What should I... Ciad míle fáilte roimh fad go dtí sópéalnaigh Séamas an sa Daingean I gúnta Chiarraí agus ócáid anna speisialta Olaf Gundívan sa Tronhona mar chud the Good Information Project. Is tugra é seo a á riara ag thejournal.ie, há siad a taistil timpeall na tíide le cúpla míonis agus iad a ddírig go dticach an pobl agus go bhallmódaíocht scileanna fé chunas idirghealú dhéanamh idir ólas atá críonbeacht agus ólas atá míchrín. Agus tá tééis tíamaí íagsúla a phlé fudfad na tíide le pobl íagsúla. An nocht an sápéalnaigh Séamas hámid chun plé a bheittheagainn ar chéama
dar tedal an Ghaeilge faoi bhrú nó faoi bhlá agus farm ho panel anna speisialta ho sanolas acu I réimsí I agsúla agus beisiad san farin láiseach. Is mis Sláine Ní Chathalláin, creaaltóid agus irisisiúid le RT Radio na Gaeltachta I maiile na ngála gúnta Chiarraí agus colúnaí rialta leis an iris líne nos.ie chuma. Mar sin don giad chearú uirichlaigh, nó don giad tí cearú na uirichlaigh be míid a caint agus a pléansá agus ina dhéag san be ceistena ón lochtfiochan agus bíigi cuioinehar san inis má sibhar dalé. Mar sin gan na hiilemuile chuir mé ar banéal in nuildíh agus in nahanna díh. Séan Kelly tas nó me leta Séan Kelly feisir orpach tá aithna súlagah agus beidir go bhfuil builte go bhleis feisir orpach do chud in Gael in isgurt na tíre. Agus tá sé chumá lárnach bortaí phobal na hórpa agus buintach le annach chud túns gona bhí agsúla I Parliament na hórpa agus ar chustí a bhain le fuineh túns golíocht agus mar sin do. Agus bhí ócáid anna speisialta go Séan I dús na bliana sa mí anar nuair a bhí sé ar an giad eisire a dhéon molla gunnean faoi lasú ar lí orpach in Ghaelin. Agus sin puinte anna speisialta mar bhí an Ghaelin is tócha ina tanga ebje san intas orpach le cúig bliana diagach tá sí áide inis mar hanga ifigiúil go hilagus go thomláin, so buin ócáid anna húntasachta cheán agus be míid á phléí tíanaí. Orlaith Ruiséal tá sí farin chomá ó ar daoinecha sé orla agus tá sí ina stúrthóid hús má scéime tá á riire ag aireacht chuir go riine I maiile téirigh agus duan tús má duan siad iireachtas tócha takeúla tailig atá dhéirigh a gcuid leanaí a thógant Chiarraí agus crinsead seirbhísí agus takeíochtaí ar fáil dóibh san. An tú benahansa ná lísa Nic An Bhreithimh agus tá lísa take chuúnú bhleach lia inniuh, tá lísa ag gobar le glúiseacht na hórapa in éidir agus tá sí ina canasaí I dachas agus cumarsáide le san, agus sé an rólathg glúiseacht na hórapa in éidir ná an cheangal idir an tír seo agus an órap a churchan cín agus a Harbert, agus tá sí ina láir thuirla radio na lifa chomáile dem líana. Agus Séan nó Séan Ó Súilleabháin, bíon daoine measca suasach Séan Ó Súilleabháin a thugann sé héin nó an Ceirraí Cowboy agus tá aithne gunnar fadar Séan os na meán ho síalta agus é a chur na Gaeilge go mórchan cín I ngach gné dá héal mar méóir agus mar chuine ó chumá Chiarraí a bhíon gachéine agus Séan ar TikTok agus ar I héile meáin nach iad. Sinné stólam, sin sibh agus sin ar fad, agus tá nóid an phlé inis le ceist thamchan an ceist chéanana chur gachéin ar dúis mar hús ar nóáid sa. An ceist thug am riomh ná is tócha tá nó me leta orlan sátais gur is chun grídam iad a thuir an fearsanta héin, cá seasan an Ghaelin mar hanga bheo pobl filáthis. Wil mar dús gur corcaíoch me a marachta den féinrá taptí gur cíireach níisi a sin so me. Stólan goil míad náid anna hí múl felláthir ó hebh na Gaelna dá. Tá go leor rudí úntacha tarlúmt agus tá go leor daoine ógus áiteán agus tá stáitinis sais a déanamh inistíocht dáíre sódam tá fihi sé duine fostathe go náisiúnta mar fleanála hetangan. So sé sin rá go bhfuil siad a fiochantar seo ar llí anna gáiríre. Achas tólam chomáile sin golamíd in caiimíad a bheith macánta agus caiimíad a bheith fiarún méal an héanad tá míad an áit anna lochail a chomá ó hebh an tangan dó. Go háirithe beidir sa Gaeltach beidir níos mó ná geantar ubrachach beidir go ní sláintúla ná riamhanis a gaharachas rudí mar sin achs na Gaeltachtaí féin tá míad a stáid lochailach go leor ó hebh tanga bheith á thuirt ó glún go glún. Ok, gur maigad Séan cadíide dhearchas a sin. Well, is dólam nach féidir ará go bhfuil sé fíomh lá ná níl sé fí bhrú có olcas a bhí sé blianta hin. Mar is dólam bhfuil stádas níos fearr ag an Ghaeilge inis I meascan phobal a dús tá níos mó meas daoine an Ghaeilge, a lán daoine ag rá gur bhhail ó Ghaeilge leabhart agus dearann sin iarút níos ríis. Is minic a bhúna na daoine ar an Netlan nó fiúháin sigtarne sa Ruiséal agus leabhróg sé Ghaeilgelum, daoine nach éon aithne go mórtha. Agus táilte sin timpeall an dána ligh. Agus tar nó na daoine tá ar leir tá níos mó measachar an Ghaeilge ná na daoine beag ag baile. Agus tá stádas I fiúr mar a dú tú
ag an Ghaeilge is mar tanga níháin ifigúil ach ibre sa Parliament agus san Aontas agus tá jobanna ag dá leis agus tá gunn sé sinsáidstádas don Ghaeilge chumá. Agus go háirithe nuair ag an daoine na tangacha eile agus iad fíomh lá an siad gur ceart ar danga féin a chuimhnú agus a churcann cín chumá. A bhí sin tá sin níos éasca in áíire an Ghaeilge a churcann cín is agus a chuimhnú ná mar bhí sé riamh is dólam. Na bhagur mágad Lisa cad fútsa. Well, is toch mar an tain blá clíoch Peter sa seomar ach ar banil ar leiad ó hih blá clíada ó hih cuasaí orpacha de, tá héana gobar cuasaí orpacha freisin agus leis an obair a dhéanam le radioúna lifa le cainteoirí Ghaeilge timpeall na crunne. Sa tlí is na rudaí a eicem sé hain tá sé go mór faoi bhlá. Im lá clia timpeall na crunne agus ar hih cuasaí orpacha de. Tá faiban a cínte agus déontóin le orla ar levéil náisiúnta agus ar rudaí a chaimid a bhaint amach agus bhíon buairtha faoi na Gaeltachtaí. Ach im lá clia fecum ghfuil siad dul ó neart go neart, fecum céad ibrí deonach fós le radioúna lifa in anion na pandéma, fecum pop-up Gaeltachtaí a tosú a rís buíochas le dia le duine. Agus an sin ag levéil orpach fecum an meas sin ag ordú agus ag ordú I measc na néireannach atá sa Ruiséal agus a Strasbourg, agus an sin a measc dína timpeall ar an Eorp ag gobar is na institútí aber mis dína ag rá inis go mraithníonn siad ar an Ghaeilge go níos mó meas an sin don Ghaeilge sa Ruiséal agus a Strasbourg agus í inis mar theanga umláin ifigúil ibre de chuid an Aontas Seorpaig. Agus ar deire an chlór dhéanam se le radioúna lifa thosaigh mé 10 mbliain ó hin inis é. Agus rud a bhí a gceist agam ná leirt le Gaeilgeoirí timpeall na crunne. So cheap mé á duine mé seo mar rud pílóteach ar fad bliana. Agus tá mé inis seo dhéanamh le 10 mbliana 52 seachtain sa bhliain agus beirt nó trúr íana gach seachtain agus níl deire tagthaí leis na híana a hagann tugam i gcónaí. So tá níos mó muoína ag chud acu siúd is socha uaireanta bheithir a radio sa ag leirt na Gaeilge ach tá go leor ábhar dóchas measam cé go bhfuil go leor fós le réiteach agus le cur leis. Gur mágad. Agus I teoinn có seasan na Ghaeilinn mar hanga pobail duite. sé ach méid sin na háúmis ach is toch nuair bhíosam mar garsúmí óg. Bhís idir gá héal ar an chuid slite, bhís ag Ghaeilgeann áit nar mar an Gael nán agus an son híos an aire le bhaintear híos agus bheannach chuid Gael nán agus chola annach chuid alagón agus droscéalta nuair sin go raibh méid na gaiintóirí dúcha se le dú agus go raibh an blasach chailúnta daoine rudí mar sin. Ach tú blianta beag an nuas hána ghóchas agus an bhí sneach tuchadum ó hebh na Gaelnada fé mar dúirt lísan son las mod net fiú in áitne orbachas rodí hamtrééis bheith pop-up Gaeltachtaí agus ceach bio bríomhs héan an teanga bheith a fiú agus be mí de pléin na meán ho síalta níos díanaí an dóchas a thugann sé dom sé do chreite daoine ag úsáid na teangan fudfad den tíide agus fiúháin las mod an dír se. Agus is tólam más féidirlín ó momentum san na thuirtaráig agus cinead leis beag dóchas an. Beidir nach an Ghaeilge chéanas bhí riomháin a bheith ann a be gan na haiségin an agus caiimiid bug raiglis leis téil leis líomháin a po bhhailm leis an severas a chimead agus thuirtaráig más féidir leis. Sin ceist sin ábhar ná féidir a réiteach seans. Gur míle maithagah be mí de pléinis ábhrí agsúla sa san spéise a bhainein liver fad agus a teáin I chealaigh tas nó me leta raimid siar go dtín ó cáid stairiúil san a bhí san Eorp I mí anir ina rás héin a molle lasú ar lí Eorpach tí Ghaeilinn, lauris tí Ghaeilinn agus fiocánachad as na meáin ar fuid is tócha na hórpa suas ar sin gan trocht bhíon héin sa hanéidir bhí dín anna bhórálach as an ócáid san. Cécho speisialta nó táchtachas bhí sé sin dute agus chuna sa bhrá sé bheith páirteach in ócáda le héad. Bhí sé anna háach agus bhí bródar grós in anna dhéanamh mar ní féidir le rud a hálúdum céadúr a gúrháin. Agus bíine an chéadúr ach ní hé sin rud is táchtaí an rud is táchtaí níos ná go leannig mí de raig agus tá mé ag grísa dus na feisiirí eile cé ná raibh siad an man beidir Gaeilge leabhar go lífa chun an rud céan éanamh agus tá siad chun creidúnta thuúrtóibh tá go is módómh ag déanamh iirecht agus fiúháin rian na pandéma rian na landéamh iirecht órádaút as Gaeilge sa Parliament cumá. Agus tá sé sin har a bheith táchtach. Mar a dús bín díine ag fécinint na statisticí, cé bheith díine leabhar Gaeilge, cé bheith díine leabhar an teanga eile. Agus freisin is breló
échlosint. I gcónaí nuair a leann tú Ghaeilge déirid feisiúra éigean dit faoin me feartainna bha sin, túraigh siad bula bostid, is prálam de hanga, agus is dólam nuair éigean tú é sin fecinn tú an sibhas a bhaine le ná danga, agus có tácht agus is tá sé éco mar bio, mar ní féidir leis na Garamánig, nó na Spánig, nó in eile éco mar bio ach muinte na Héireann. Agus is dólam go digan a lán daoine sin is, agus mar a dearm agus mar a dúchtam nó cholechan seo, tá seans níos fearr agin is an Ghaeilge churcin cín bead an nach raibh imothéal mar éice mé réanos. An dug sé stádas ábhrí níos irde go náisiúnta don Ghaeilge an ólaat an méide hála san lásan. Agus freisin is dólam go chuann sé brú agus is mar é, brú an dáil go háirithe, níos mó Ghaeilge úsáid. Mar tá an chuid is módas na seanadóirí agus is na teachtaí dálan sin, tá Ghaeilge chu, agus mais tá míid ag déanamh fíoríireacht I ballmantí hórpa an Ghaeilge úsáid, cén fá nach bhfuil siad an úsáid níos mó sa dáil. Agus rud amháin eile, bu chóir go mbeadh sais an dá hangchas ann, go háirithe, ní gádóibh seasamh sús ar feadh gáú trí ó méid agus Ghaeilge leabhart an tan go léir. Tá néir siad beagán de ag go tasach nó sa bhein nó ag deire, cabhróg sé sin. Agus tá néanana ceachtainna iarach beag, dhéanamh sé andifriocht, agus bíon daoine ag fécinn ar an reachtas agus mar sin ar an telefís. Agus go háda daoine óga, má ecann siad go bhfuil daoine múla rá ag leabhar Ghaeilge, déanann sé andifriocht. Agus fiú an freisin is brealam I gcónaí nuair a bhíon cluichí ar raibh na Gaeltachta nó TG Cahar, go mbeadh daoine éigean go háirithe imreoirí in an Ghaeilge an leabhart go cúpla seach na hin chunig mé teag de búrca agus é déanamh agal a bhas Ghaeilge. Agus is bre go háirithe daoine nach bhfuil na chónaí sa Gaeltacht nó dairigh siad níos sa Gaeltacht. I bhfuil úsáide sa Ghaeilge agus bu cóir iad siúd a chur chun cín ceach sean sa gceimiid. Lísa há taithí go sa bheitthe plé leis an órip I de fost agus nadidir éach na deis an áfáilin is, aber ó heh stúcháin a teangaireacht, híidir ann ach tá níos móna seán na tócha tuis gur teanga bheo bheithíochas tóchaí an Ghaeilge san órip go hefigiúil. Cínta, so an glúiseach na hórpa an éan chuirmid amach liste den na puist ile atá ar fáil leis na gachardú na hambasáidí go dtí na institúdí ar fad. So gach seach an chuirmid amach an liste seo agus táid ag feicáil an méadú sin na gcónaí na deisinaí atá ann do chuoine le Ghaeilge. So nar bhíimiid ag leabhart le céimnithe óga agus tíine smaoineh ar chuir isteach ar na deisinaí seo, dearmid buin úsáid as cibé Ghaeilge tá agat. So cuma má tá céim agat sa Ghaeilge nó má tá ord céim agat san aistriúcháin nó cibé rud. Ag brathir an rud a bhfuil tú chur isteach ar is fiú go mór úsáid a bhaint as chud Ghaeilge ar slí éigean agus tú chur isteach. Tá ilm a deisinaí ann mar dúirtú Sláine agus ní amháin san aistriúcháin, ní amháin san teangracht. Ach rudí eile ar nós tá cúntóirí teangan ann, tá daoine bhín sa gobar le Séan le Ghaeilge, bhín sa gobar lumsa le cuasaí Ghaeilge in glúiseacht na hórpa in éan. Tá deisinaí éagsúla ann agus caithfar an Ghaeilge úsáid do sin. So tá na hibrithe sna institúdí le Ghaeilge inis tréis dul méadú faoi chrí le cúpla bliain ús agus tá sé sin timpeall ar 200 inis massam sna institúdí ile. So tá sé just ó dul ó neart go neart agus mar dúirs tú hain tá nasca go sin le cuasaí náisiúnta agus nuair ecann tú alt ar nó an irid sin alta bhí ar The Journal, san Irish Times, mí anar, bhí mar breanúir cad a bhí atarlaí san Eorp agus an sin bíon tuncar agus sin ar méid a Harlíonn sa dáil is dói. So, tá sé ionintach eáil agus luigh Seán rud éigean an sin freisin faoi bheith ann rudí dhéanamh trí Ghaeilge bheith in ann córáte bheith agan trí Ghaeilge. Tá agam héin ó bheith gobar ar an dá referen 2015 agus 2018 bhí fiachtas agan trí Ghaeilge agus bhí sé sin fíor hábhatocht do phobal na Ghaeilge go raibh siad an ann na referen seo a phlé trí Ghaeilge ground stór focail agan groimid an ann díspóirtaí a bheith agan i radioú na Gaeltachta agus a riile faoi in referen. So caiimid a bheith an ann rudí dhéanamh trí Ghaeilge agus na córáte bhín agan na méle a bheith agan an Ghaeilge mátá si chun cinál leanúid raig. An saoil ágainmh
gohélas gáin lán a bhreachtan tí réilinn se. A cheáinní cheala tu mar an asrúta hospriúcan agus polisithe uil bhíanacha ag an stát an sahanéirin. Chuinn réil na churchan cín mar hampla go meach fihe fáin géad das na daine ha fásta is nar náil fablí go meach goileanna có féimlíonn fihe i tucha. An leir é sin fihe fáin géad a gapan tú nó. An bhfuil sé a DGhar na rudí carta chun réil na churchan cín. Beidir é ach mai téan na figúrí sús tá sé bhar níos fearr na iad a bhíagdul síos. agus caifas tócha daine a grísa chun é sin íanamh. Ach is dóm freisin gur cat ó díú go háirithe ar an córas a dachas. I dro is go mbeoh daine ag fágáil. Tá lumsa an bhunscoil agus iad an Ghaeilge a leit. Feici mar hampla san Eorop, Luxembourg. Laurann siad ceachtainna trí nó cearan nó cútanga. Agus blian amháin in san bhunscoil déanann siad ceach ile ábhar as Luxembourgis, bblion níig Garamánis agus mar sin de. Agus cén fáin nach néanamh é sin in san bhunscoil an seo beidir go háirithe ins na níán, mar tá sé in bhar níos éasca éontanga a álim nuair a bhíonn tú óg. Is minic bhúlim le Maracha san Eorop agus bí leanaíocha ní bhíonn siad ach 3 bliana díos, agus bíonn 3 nó cearadh teangacha chana féin. Agus is tólam gur catún díú sin. Ceach rud a dhéanamh trí Gaeilge ar feadh bliana amháin in san bhunscoil. Ag deireadh na bliana sin bheadh siad sa slíofa agus bheadh sé bhar níos éasca dómh amachchan sin. Agus in sin déad fá i bhar níos mó daine instantá servís agus in ceachéan ardpór blií go mbeoh níos mó Gaeilge. Agus tugadh siad an Gaeilge chuhann sin níos éasca go nádúrtha mar deireann tú. Cén fá bhfuil na tíorthéile san Eorop 3 cearadh cútanga gacail gine ag go níl tanga bháin ag an go is mó daoin san éireann. Caim fécinn sin. A Orlaith Ruiséal go gceart an tusa harcasteach an samar há anathe hí go sa bheithe pléile leanaí bunscoil agus sa dúis methirí agus gan trácht bhíor le bheithir dul cá sé dechar an ghaile na bheithir dul mar níl se leirt ag go bailile cho mór agus a bhíoch. Cad a dtíar fáil le molla cheáinan san? Well, stoilm bhfuil sé tá sé tarlú hena héin sna Gaeltachtaí go bhfuil toma dachas take isteach agus go ná begéan bhíar le bhhaine do aonanna go meise arán go héanaan is, agus rodúntaach sin agus canhéamh ná fiadhé sin íanamh go náisiúnta bheith sé go díal ar fad dá fiadhé sin íanamh go náisiúnta. Ach be sé anna hímúil fiochant mar stocha go dána sé seo nílte a bhaim chófada son agus an son gan dat hí an tréimh sin na pandéime seo chuir sé sin isteach anna bhór ar an chuncheapar fad do tomadachas níor hádig puindad ar íris. So be sé simúl fiochant cén slatóise bheige có ar chunsa chu sé bhaim ar lenaí agus cénsáis cumis tangan bheige có fan amas a hagann siad í rang go héan. Agus stoilm go anna phleanna é dhéanamh go náisiúnta, ní leon fána fiadhí é dhéanamh stoilm. An meach impluchtaí Dámún faoi ar scoile ar feadh bliana mar hampla agus san dámach na leanaí amach a bhaile agus bíorla chu lasmód an Ghaeltacht nó éáit eile gnús a Ghaeltacht mar hátarlú chomá an gcuirch sé na stachar sin nó. Well, is stoilm fé mar deir Séan tá bhfuil deirtar linn go leanaí cho si cho ábalta ar rodí de friúla a thuaisteach. But I mean can tú méid ama áde a chaamh le dí. Bíon daine bíon úntas orintanta ar bhúntóirí nó ar hisismóirí nuair a bhreathn siad go bhfuil siad a tógannta leanaí le Gaeilge. Tá nó a fada mé ar únchur agus eischur, agus muna mínach méid áirithe únchur an ní féidir a bheitsú le eischur mí nádúrtha. So sé sin na gceist chomá ó hebh tangan dó leistigh do dheataí na scoile sais. Cad fútsa a sin ó hebh do chud scoíocht a héin is tuchas óige stoilm an ar an banéal, aber an stocha tá camerará go mraithim héin gur sais duine ar leto mar ní tógach go hilas go láin le Gaeilge agus chun tú leite nuas ar fad idir mar hanga agus an bjuk sé tó an bhór si greimmart nó chuna sa hála sé an duite, mar ní híon chóir sa dacha sé stocha. Is má gael a galmís chus Cremeranson a galmís ar scoil náíh. Is go bra feag tamlín. Is dócha
Dar bhí ó bhís timppla nach ní gcónaí fé mar dúirtú sa tuigh go bailile gon bearlar fad a bheann. Ach fós héin réachantúirtanga ní sé chó dubhas agus bána sa ceapá. Fiú má bhaim ina chud bír le hána chud gailna sna teisteáin agus fiú bháin an slí na chun siad abertí le chéile ga nóf an gail nán, bín tunna chu sin stocha. Fiú ní rás rá bhúra féin danga go dtí grós hátar sédiog, is an sunna higus is stocha an tácht agus an locha bhain léthe agus a chur is héile spéisiínti. A fiún sun ní bhras go bhéin ualach a bheith á fálam, ní bhras fiú grós á fálam. Bhí sé nós agus fum nach sé seo éit gur sí teachta machasam. Gur raibh cí le buint leis na rodí ra bhán. Nadidir muine sé sin leis an méid am a bhí caite gom le talabhíochttas rodí mar sin agus hása go na caiinte sa gail, bín sé dana bhunthe leis an dalamh agus an barige rodí mar sin agus meach cí le buint látha dumsa agus dócha gur cásar le misí fé mar dúirte. Ach as san raig fé mar lug seán an san lug sé rud ana himúil faoi eáileacht, goilna bheith feicáilach. Is tólam na bhíosa sna díagan ní raibh sé sin ann cho mór sa háise fé láthir agus lug orlan san go bhfuil mí de puinte cinúnach agus is fír sin ha mí crossmhóthir de haise aigint. Agus má míid chuna hiile séan a bheith goine mechan san, ní dólam gur féidir brag hiiles go thomláin ar na dechas, tá dechas an na háta chu fad, a caiig an goilna bheith feicáilach agus go méid fála sí las mud sin leis. Puinte simú agus tainehachas dócha chomá. A teáin í cheala tucha mar hena chuúsa, bhí sé caiintan son ar eisrí orpacha a déanamh grídíhil go mion minic ar son na tanna agus bheith leir sin sa fálamint agus mar sin. Canna héamh ná fuil na taídála á labhart má sí a có. Bhfuil is agat? Ní dólam gus nílinn siad macnahar mar a dúr seán, ní tagann sé dóibh go nádúr agus ní léon bhrúortha éanamh. A caiimiid an bhrú a chuirtha agus an nód céanna ag na cóirla átúla. Tá chud is mór leis na cóirlóirí átúla is tócha go Ghaeilge. A caiimiid sais mar a dúirtú fé sprúcanna. Sprúcanna bhégaing ar feadh beidir aráil le gachaí le cóirla átúl agus an dáil agus Parliament Europa cumá. Cé bhéir Ghaeilge leabhar sibh imlíana. Ná an bhíonn chuin ceach duine leabhar gábhéad níos mó, gáirid. Agus dhéana sé sin de phríocht, seocht daoine ag macnamhar an sin. Agus ag deireadh na bliana déad fá fécint ar cé bhéir Ghaeilge leabhar ceach le gine. Agus cuirigh sé sin brúrtha an dehampla a haspáint. Mar ní éonmhachas mar a dúirt Isa Christ fadó, mar tá talan agat muna muoinem túlasádas ní fiú é. Má tá beagán talnacha Ghaeilge leabhart caiigh siad an Ghaeilge sin úsáid agus ní le lán daoine ní ar dús ní léon bhrúortha dhéanamh, an darrar níos muoíonn siad ar agus dá mar rud é go raibh sa sprúch tuchadóibh, dhéanamh siad é gan éana ggóin éair. Agus caiimiid stólam díú ar samplaí particúla mar sin, agus dhéanamh siad é phríoch mhór stólam. Okay. Bach míid raig ón bolaíocht beidir seans is sin an bhfuil deisina ann iníag na scoile agus iníag beidir na hallscoile chumá, bhfuil deisina go dtíine Gaeilge na labhart? Atra féin ag nó go garamúil nu. An saola chahabh tí Gaeilge, an bhfuil deisina ann? Tá, fiú bháins na carcha vís thusa le líle díanaí ví sa tafid rodaigen le TG Caird agus chuir sé únar an méid goil na bhí a láir tuasáin, agus socha go gafar dulsatóir irí gan dá tuas. A chá méid sin daine láirn go thomláin de chéad trí bhean na goilna. Ná hebh na postna do gan dát femar dúirtún san leis tangareacht agus astrathóirí is na jabnar fada hán na níos ná raibh riamh há siad ar fáilt, agus má haíad chun a méid goil na láirtar snarnál fablí a bhí adú beag jabnar fáil an son. So stóla mo héh fostíochtta agus chomáile sin go sóisialta in áitna á raibh an ghail á labhart le fad an lá, beidir is na ciata bliana nuas a níos há fála sé. So ar an díobh sanda stólam go bhfuil má haíad ag plé féh láú féh bhrú, las mod an áilteach braham go bhfuil si féh lá an son. A gan dát agus ní bhfuil dul rógáin sa scéal mar ní mise in ní sanolí mé an echar ach a há dúchláin ins na gailteachtaí féin áitna raibh goil go fuaiseach nadidir bhúd sé féhrú aníis agus há cúisina agsúilta sin gan dát tííocht, fostíocht rudí mar sin bín tunna chur cá fad. Ach mar hir
I gotaine braham go bhfuil an meon déobh na Gaeilge tris a thrú go mór. Agus lenaí nuair hen siad raig sa tail an gin tú sais forberte teachtartha agus iad i meascas a phobal agus Gaeilge siúl a cogus ní tú relatín obrhhaidíanta ag tús maithne sin sa iad a thuirt chun cuin léachta go dtíon déobh se san. Cuine bhar se níos luha, bím se pléile leanaí bonscoile, ní bhím doíide pléile leanaí manscoile. Agus braham gon na scoilena na bonscoilena sa dúigh sa dhéanamh a míhal, anna díhal ó heb na Gaeilge dá, agus i ggéirigh sais beidir go míte sais a chur íochail na leanaí Gaeilge leabhartach, tá gaiirí lóthir léigent. Agus an son sólam braham go méidir go ditan an lug ar an lag nuair a hen siad dín manscoil. So tá siad mecht amach a said síomh go raibh anna bhéim ar an Gaeilge go léithúil agus an son go méidir náfuil an béim cíanán, agus bhín just sa múr éad a dhíscint agus an sais athú tangan hitan amach ag an buinte son. Agus beidir go fiúh sais fiochan ar sin, fiochan chunsa bhíomis beidir mecht a bhaim níos mó ar dhégóirí. Mar is sólam go bhfuil se anna hiléir braham se anyway go daoine anna bhágú leis an danga, agus is sólam ar anna chud slite ná ra mar riamh an áit níos sláán túla, tá ruí úntacha tarlúnt, tá anna chud scanáin úntacha dhéanamh, tá siad anna bhór ar na man sóisialta, ní raibh ruí riamh cho feicálach agus chosáis cool a Gaeilge. So tá míad ag puinte anna bhach, is just tá cúpla rud beag a chafar sais i tríáil chun go mecht na héan ó de garta sólam. A Seán, an míon deisina sóisialta gutsa san órip, aber téiste chud ebre leithúil meachtamach nó bóla le daoine nó meach go dtí ó cóidí Chiarraí, míon puoinar siúil? Seanas a ríis agus deagraigh mé cúpla pop-up Gaeltacht mar bhí seánna cain fuair agus tháinig slúbrán agus bhí sé sin riamh na pandéma go sé sin dearad ach beag seansa cinn dul reis go sin ríis. Ach timp an háirta bhí cruig sé únort an daoine a leabharach leat as Gaeilge nuair éiceann siad tú agus mar hampla an ambassador go dtí an Ruiséal éimeann ó chéanna gcónaí leabharann sé lumsa as Gaeilge agus lán daoine eile. Agus níos sáúla ná sin na daoine náhfuil rólaofa ach déar a cúpla abart leat as Gaeilge agus an sin deistróg siad go béarla. Ba chóir an rudí sin go léir an bhola I dros nach meoch éon sais dí mar gine nach meoch nárathar nach bhfuil a ggóthain Gaeilge go. Ba cartíad sais molla húrta cuiligine a úsáidin pégailin úsáidin siad. Is dócha go méidir ar chin siad tá go bhfuil siad arála chu héin ó se lárann sé se Gaeilin mar sin há deise gom san níos láhart leis sais tairiscin anis a héna géh chans. Cad futa lí san nílinn ceist an chur go marta hananta a chonaíim le lí an mín deis na sosiálta go sa Chiarraí. Ja, hanna chuid tá deisina ar nach dapaíim tuiscoil an irid sin acu tá curcail scríbhnóireachta agan aber mí sé bhúlann le chéile ar lína trí Ghaeilge, bíon na pop-upaní ar siúl, is féidir do leisteach go dtíine fig an is buics le dí le i radioúna lifa agus leirt le dtíine an sin trí Ghaeilge, anna chud deisinaí agus dtír le leirt faoin rud sin maidir leis an idechas. Massam gur féidir an breanúir an idechas ar bhealach a bhád níos fear leithne ná mar smaoineamid caithí na múntóirí níos mó, dírí níos mó ar an Ghaeilge. Tá bhád níos mó a gceist ag aber mís déanamuid na clóir faoin Aontas Orpacht ar bannam clóir na réalta Gurma nó an Blue Star programme agus leis sin chuirmid é sin ar fáil trí Ghaeilge agus bíon na múntóirí gcónaí agrá níl mór an de chlóirchaí mar seo ar fáil. So na chlóirchaí breise sin a thug an ólas nó cathbhaimseir nó cabbéire do leanaí níl go leor acu siúd ar fáil trí Ghaeilge. Luigh Seán go gafar tosú an tús ach ag an an céine tá annach a dína fása ag fearlam Ghaeilge an tús ina chuigedaí. It's na Stát Aontaithe agus tá siad líf amach samach. So cén fá a míimiid a gcónaí an air in agrá bíon dína dí seoirithe aber bhís ní sin ná mé héin bíon siad agrá go sé ro dhéanaach dómh gur bháile go mé Ghaeilge acu ach níl. But an sin tá díine atá ar scurs na Stát Aontaithe ag tosú leis an Ghaeilge agus buin si lífacht amach. So caiimiid I think breanúir
go hilas go ghfuil an irid sin deisinaí ann. Ní rastal me sé ar Ghailscoil, ní ra bhein Ghaeilge Somália, dela me sé ó bheitthe dul go níon Ghailteacht gach saoire. So ach bheadh scéal éagsúla gachéim lá clia a leabharíonn Ghaeilge nó a thugan a chlán le Ghaeilge nó cibéad. So I think go gaiimiid na deisinaí ar fád a hapú seachas a bheith díú ar aon rud amháin ag an chéine. Carcolóir. Bhí sé caiinte san ar an dogra son an tugur áirithe son. Sin an dólaata go bhfuil an tugraí ar bun go náisiúnta fé láthir go bhfuil gaiirí go maiú ho chuinn an Ghaeilge is spreaga. Nún mecha an samplaí go do thugraí beidir rihin latéin a bheith anna bhar fad? Ja, is toch domhéana agus há manna bhanathe ar na meán so há clienta sa tlí sin ach. Is toch má ha míid chun brethir gaoin óga há sé chótáachta bheith feicála an son. Maar has gunnar fad bín ceann suirt is bháin ag na héanana agin. Tá féin an hiúnta gas. Agus muna bhí an Ghaeilge feicála an son í léon tan agin. So má há tú díústeach ar gaoin óga é sin náit le bheith agus há bloc TG cehairs ruí mar sin an chun siad. Bhí seo nach muine leis an Ireland ach trí bhán na Ghaeilge há spéisiúil agus bíon síimsíocht a buint leis. Tá sé sin anna háachta gur fad, má há sé chun bheith na tanga bheo. As gom gula míad plé na tangan an sa a chu sé táchtú crodéala sa taile lé trí bhean na tangan seachas bheith caiint féin an go féna go ní. Sin de daon ógam mar gan dát caimí díú is docha ar bhainte na héir na gotaine daoine níos a éasta ná son í ddíir me seanna daoine an mar sin nacha bíon meach se có éfachtach son tugra na meanthá síalt úsáid an son ach fé mar dúirteáin tá daoine agrú pop-up Gaeltachtaí agus circle córá fudfad na tíide. Agus tugann sé sin deiste goine is docha péméid gail na há ósáid. Agus is dó an go daine níos muoíní sa lá an bháin a go gail nó úsáid pe gail na há ná bhíoch bed a fé bliana hin. Buine sé sin leis na dechas chomá, há na scéalta cliste goin á gaoine beidir chuige bliana hin, 60 bliana hin ar chuach an gail in siar scornach iad. Agus ní mar sin a há hiile ní dóilem. Agus dá meach tugrán a bheith dír goin óga beidir na meán agus beidir hiile ar nás circle córás áitne agus síomhnar le chur fáil do gaoine go bheata ríist go an labhart. Is iad siúd na tugraí I broch stáim féin. Orla cad fé thugraí an sasa Ghaeltacht go bhfuil rathartha atá anna Nugus tú smá ba? ar nás tú smá an phleanáilteanga obair chorchaman forbar chur go ghoin ar fad ach tugraí ar le leistigh dagríochtaí móra cadiad na rudí go bhfuil gaiirí lu agus cadiad na rudí a rá tweakáil mar Táirí áirithe gnéir gan na bhaile so go tá sé an háchtach go mecht na rudí céanna ar fáil a scoilen nó níos mó fihháin a scoilen agus uanta míid sé dechar rudí go mechanna éilehhartha a gháilt agus a ri trí Ghaeilge so tá rudí áirithe le cúpla bliana nús mar hampla yoga a scoilen de fáistí airachas ceantas na rudí is pléisiúra dhéanasa le anna hamal ná le cúpla bliana nús de thora na pandéim agus na rámarrábata rudí dhéanamh leistigh chas a bheith sais crotheach a chuoineh ok, cad is féidir dhéanamh le smá a scoilen agus tarlíonn sé go dara chumór a chuú mar reachtain sa dúthaigh agus bhí sé sin an scoileanna fríse a Ghaeilge. Agus tá anna éilehhartha mar chun ceapúháin is saoil an bhíorla bhí sé chópléisiúrtha mar rud le dhéanamh agus tham féin inis a tosnú tréáil chunéis sin anamh chun go mé ábh sin ná bé me gonaí bra ar darach man na mín sé timppel, mar bhí anna éileh go dó ar an scoil fríse agus déta mí sé bheith rinne héintránóna so d tóchuinn. So tugraí beag a mar sin bín anna éilehhartha. So níos mód an 6 an rud is dócha. Is dócha nuair bhís héna fása níos chomá bhís anna bhainteach leis an aisteoireacht agus ní hé go rás a fálam Ghaeilge ach bhí mohéalach a hafgum tí Ghaeilge agus ránig go rás am aisteoireacht a tí Ghaeilge agus bin sin ní a bhéin cheist fé an danga ann agus is dócha go gaigh leannaí taine bhhaintas an rud a thoisiad a déanamh gan éon trochttar an Ghaeilge ach is tí Ghaeilge hááid chótáchtach agus stólan bhfuil dráíocht chótáchtach mar bhí cúpla tugra beag dráíocht again agus just bhí sé chódáas na lenaí iscint fásla chéile irid muí na cása chéile. Tarlíonn cáirde ag an speisialta nuair bhíonn tú dráíocht le den éigeid mar caian tú anna ún tíomhheith go as an duine ar stáit leat. So crohíonn sé
cordis anna speisialta, agus is tólam ceantas nuair dí beidir grá anna bhór sáte deach siamsan ar bhís beag, agus bhí go cnú do chud eilín na Gaeltachta le Dianís, bhí anna chaintar sin agus ar thach siamsa, agus an sais fuineh a thug sé do réine, agus an manín, agus gymach sé go díal, gur trú go dit an tóna son, agus a bhíochtí beidir rudéig an marsin thuirt an eisríéis. I mean, credum go láidir sa dráméocht ó heh forbert tangan do fiúháin, agus an son forbert just cordis agus rudí úntacha eile hagan amachas. Bhrealam, tá mí de caintir sin fel áthir, mar tá rudí úntacha teachtíos bóthir ag Gailín na Gaeltachta gúilim sa scetamínach meallar, but bhí sé sin Féarún go fóil. A Seán, díúmid ar an Gaeltacht just effect Hamelín agus cadiad na dúchláin dar letse a géisteach le de phobal, cadiad na dúchláin a há rimis phobal na Gaeltachta chuin an Gaelin a thuirt chun cuin líochta chun gomach sí féh lá. Well, dan dó, muna mín daine ina gón íon ní bheith géanú da bhrí sin go hára tefh mór is an tú, agus tá cuidas móras na Gaeltachtaí hín tú, caiigh tú seansa thuúta bhíine chónaí ins na hána sin go hátha má tá ceannacha ar an Gaeling a bhfuil sin sásta an Gaeling a leit freisin caiigh tú dar nó jabanna chruthúach. Is tó go dúchaigh na jabanna muna mín coga elégaing ach fi láthar tá an jabanna a chruthú agus lenfar mar sin a raig a caiigh daoine bheith ina gcónaí sa Gaeltacht agus caiigh tú seansa thuútáibh tithe thógáil. Agus in áíre cóga miocht níos mór tihí a gáil sa Gaeltacht beidir ná in éon áit heile. Má écann tú mar hampla ar Gaeltacht sa Chiarraí, deisceart Chiarraí, ban na Skellige agus hána mar sin. Tá ní léon daoine ógáin. Tá mór gur thar ina hagad paróiste a sa bhíine agus dút se lom an orig gur dáí agus tólam lenaí le bhaiste agus cúpla céad duine ag fáil bháis. Tá bhí sin caiimíad fécint ar sin comá agus iad bhora chun é sin anamh caiigh tú seanta thuúmh cónaí ann agus na rialacha bhaineann le cead planáil agus mar sin caiigh siad fécint ar an bictú mór agus go hára má táimid chun an Gaeling a cumad beo. Ar cheandas na cnáspáirne is mó atá le clos ar fuid na háte le blian nó ró nuas ná cead planáil do bhainte na Gaeltachta ar a dalamh féin. Táidir fad tá hígan ar is slíéigen te bheith géisteach le grúpa feachtas ar nuas táchaí na tuathe á phlé. An bhfuil a róhint takeíochta ann an bhfuil na rialacha ró rocht ró dhéan a teáin ag le bhéal náisiúnta an gceart eisceachtaí dhéanamh do bhainte na Gaeltachta a géirigh tógann ar dalamh féin. Cinnte is dóm go bhfuil an cuasa planála as dáta in áíire sa tíir seo agus caafar fécint ar I gcuiteanna. Mar fuúháin nó récann tú ó heh an ahrú ar ráide dag eichannar an tíir seo agus dúidir gur bí an córas planála bhí chuisteach níos mó éon ruile. A cinnte má tá mí tá dá riire faoin na Gaeltachtaí muna mín daoine ina gcónaí ann ní féidir an Gaeltachta mar beo. Agus go háirithe ó heh mar hampla sélas ó síolte. Bheoh sé bhar níos fearr a mbeadh foireann sa Gaeltacht peátamínse sa Gaeltacht an seo, nó sa Ráin Bhórt Lága, nó Bailbhúrna, nó deisceart Chiarraí. In únad san begartha mar atá ag tarlú mar hampla I Géirí heas. Tá ceithre nó cúd nó sé clubban ag tacht le chéile, agus dar nó beag siad ag leabhar béarla an sin. Agus litin sé sin an seans chun cólúdar Gaelach a chur bun. Clubban na pelle ha geiste go mar le chéile se tuigim. A orla cadéad a dhearcasa ar aibanna tííochta an gcín tú daoine óga aber i meachtain áit. Cinnte agus fiúháin luigh me ní na sinne am le déanaú tí cad dhéanasa na metábal a coníon sa an éair. Is tólam bhfuil sé go húntacha méid ha buinteach ag bradáin agus gúte solas chuir ar an aib mas maiile ach tá go leor le déanamh. I mean, tá níor fáil éine go bhfuil
paiste talúna go agus nach féad leat cad planála gáilte nach féad fnecht nece le a bhainte má hastíimiid, sé doch séte. So sunm go harám ag an bhiltas féchant na gailachtaí beidir mar cás speisialta agus féchanta gartar a ríist agus an cad san na thuirta chuoine mreachtant ina náit dúchas féin má hastíimhééis sin ganamh. Níl sé maithróhinnta lísa an bhfuil go meach muinte na gailteachta a dul go dtí cóirlaí cúntaí ag ggéir cab planála nó cruniú riamh planála a gháil, agus go mechan tuifigach planála san a leirtlótha i méle ag gúntaí gailteachta. Tá sanna tarlú há sé chur an gomh deire gur bhainte na gailteachta ná féadlótha an nó dhéanamh leis a stát tí réalinn. An bhfuil éon róla goibh sin san an bhéad faoi sin an airtú nó cad a dhearcha ar. Mar NGO nó ní dóilm go méach, but is cínta gur cheart go méid Ghaeilge ag lehéad défagach. I mean, tháinig mar hána blianta airí áirithe gailteachta nach raibh Ghaeilge acu ar heile go tús. Agus cé gur deascéalála na bhí an sin iad fáilm Ghaeilge agus an sin ar deire iad a déanamh óráidí Ghaeilge. Bhí go leor de mo chud cóirdas a gailteachtas mar sin de ag rá seo an tain ara bhíonn sa gglairtlinn trí bhean ar deanga hain agus a bhíonn sa gglair faoine ceantracha gailteachta agus níl Ghaeilge aige inis ag tús dá garam. So tá fáib éigen an sin le daoine i ról fíorthábhachtacha mar seo nach bhfuil Ghaeilge acu, le bhí aithne go mar bhean ina nóchadaí geantar timpeall ar Indrabháin agus bhíoh si agrálam go míoh si fíor nervhíseach faoi stros nuair a theochach fear na cánach, mar ní raibh Ghaeilge agasan. Agus ní raibh go leor béirle aiciise a chud cuasaí cáin i phlé leis trí bhéirle. So ní higann daoine ghfuil daoine fós sa tír seo nach bhfuil mór an béirle acu chun na rudaí, is féidir le dul ag an siopa, is féidir le rud a ceannach trí bhéirle, ach ní féidir le ábhar áirithe a phlé trí Ghaeilge. So tá go leor le déanamh ó thaobh ionadaíocht ag cuasaí polítíochta le sin. Bhí córáta aganne ní leróid mé ar son muintear na Gaeltachta ach bhí sé spéisiúil domsa go raibh córa aganne le daoine ar lína i rith na pandéime mar chuid den chógáil ar thabhchaí na hórpa ceann amháin iomlán trí Ghaeilge agus le pobl na Ghaeilge site ar fud fad na tíre agus an tain ábhar a tháinig chun cín a Ríis Ruiséal ná é seo tuithíocht sa Gaeltacht. So fiú daoine im lá clia aber mís áitin ar nós clúndulcán, bhí siad rá tá Ghaeilge ag leatan a stáit an seo, cén fánach méach a stáit amháin do chláán atá tógáil a gasúir le Ghaeilge. So tá annach chud gur féidir a dhéanamh an seo, it's just go gaithí, there has to be a will mar a deartha agus ní dóilm go sé sin ann agus tá na sríntí seo ann faoi láthair. An himúil fih an Indrabháin tá daoine an ná tuigeann an bíorla i gceart an ceart agat. Is cafa freistal arthú. Se. Sin is tá taí go í bhráthach bín tú ann daire ó do bhaointe agus mar sin dá cóirde leatsa an son a mín siad greánach féiche planála bhfuil siad buortha an das tíonmhathe a bheith géirí has há Seán Ó Kellige rán áfuil an déanra ó gán ach sin rud ní ládáid ná riamh. Tá an díon rúthaí sa ggéirí heas do chreitar fad. Fiú bháin má dhéchan túr na figúrí, nuair bhí me hanmháthir óg in aire, bhí 2,500 duine ar na láin. Nuair bhí mháthir óg, bhí 1,200 in é seo níos lúna 300. Sin anna hobbaisteach ar fad. Agus bhí ag seola ceachtain na Gael na hí sa ggéirí ag gahar sa bhíon le díanaí, agus bhí mar lé ceis mar seo, agus rud a dúirt ag nám, cót únta go béis úsáir mé ríiste. Ná ní féidir pobl Gaelach a bheith ann, mana bhfuil pobl ann. Daoine sé bunas bár an scíal agus fiadan tú a méid deonta sí agus na hensáis planála bheith ann, ba mana bhfuil na daoine ann, ní féidir Gaeltacht a ann. Daoine dhéanaan Gaeltacht. Caithfar bhíoch nar tííocht sin rud bháin, postna sin rud eile, ach an sa gur goine cím go bhfuil daoine ggéirí cad planála gáilt ach i ggéirí heas ní le dán, táid san Astráil, táid America, táid scape fud fad an dáin. agus an bintis gnáibh postna an dóibh chun fnecht. Mí feic an dóibh. Déadan si tuigh thógant ní leon fostán sin é mar há. Na héan col cethir col seisirecha na héanáis daoine a bhí hiasán háid mithe. Sin mar há. Chos an trú bhéalach. Tásta gom go bhfuil tascóir sa Gaeltachtaí bhráthaigh go déanamh anna iireach daoine a bhealach ar náis chun cónathe sa cheantar agus tá tailig tríos boga ar náis agus tá an go díal ar fád agus tásúlagam go meid rathir sin níos mó ná mar tá sé chuir leis an léonra ach
Har nascadí an ghilteach a ríist a sin agus postana. Cén post atá gutsa agus Saolíní is tócha íoscrúiseocht beidir fadó níos mónanis íoscrúiseocht talbhaíocht fearmóí níl puoin monar chunas na ghilteachtaí ó jaas beidir monachar seachláid in na sceige cúpla ceann dúnta le tamil cadéad na postna tar fáil híos. Sin na daine híos hád don bhór brethir an dalamh agus bhídíist ag íoscrúireacht níl marrán íoscrúireacht na héile hascom ghfuil hob mar an sceige is fé láthir agus lehan bhánda den giad scahan agus há the ifigí an oscailtan san agus hascom ghfuil anna bhóchas ag de héadí Victor Baidige meala sé sin daine th neis chun cónathe agus beidir daine nua agus gomach spéise cosúd sa teangas rudaí. Ach as mud sin níl mar an a bháinna, muna bhfuil tá ag obair sná spedéalhíos, ag muoine, i duineh job ag an mar sin ní mar an lein. Agus sa látáinú bhain tá mórrán daine óga is stadéir cuasaí mar gluochta agus cuasaí ná ra bhain le lín mar hampla de húsmóirí sé beidir sin nó aber níl post na mar sin le fáil mar bhfuil túchan brú an meile bhfuil. Ní naí man bhfuil tú go i brú meile agus há rud a bháin a tháinig an bandéim agus deirtar gur ol chum gaannach sé me gan éigen ná a mé daine a higann inis gur féidir lá pe jobbaá dhéanamh bh meile agus daine teachtar neistócha dí ceantracha tuthe agus tuigann siad gur féidir pe a bhíonar siúraá nifig a dhéanamh bh meile. agus is anna Alberta sin agus big ró agus sin gandátaigh ag me daine th neis chun na gailteachtaí agus chumaidir sin ceantar tuthe gotaine. So beg de festin de sinstocha. Ham a cuioine bhan is ar cad a dúirt maiall ar munar chunas na ghilteachtaí, ham se cuioine bhar ghilteach chur go roioine mar so náid se mise a chum cuioine bhar clas chun na mar be sé rá ham uach munar chuna gine éiste bhíal a bhdáin ach féisci le orla ansá i gantar ghilteach de chur go roioine mar bhfuil míidir nómh. An glásin tú mar na daine óga ará go bhfuil postan ansá a hanóchlóhanú an neir siad leat Óní len rud an sa dumsa ní len fast cha me meach níos fuid ó bhile nó géin. Well, is tócha go gaig ví sa sáte tugur beag son le go blian nó tugur orpach bhíán agus mórtas áte bennim da. Agus bhí anna bhéim ar 400 de cheantar féin, 400 cadé go dtíach go bhéile a bhaintach de cheantar hain, fáid sais crothach méall ar na rodígur stíimnat féin agus a bhíad fá beidir deisina fostíochta a chrothúdait. So beidir ná beag an monachar mór teach nó beidir ná beag a chrothóig annach chuid fostíochta, bud go bhéile a bheith sais crothachta hain maidir le cad a spéisleat agus cad a sfead féin a bhaintach iad a feiste féin. Go man nócht duine gnóí a taon seachas a bheith brathir ghuiine se. Sin puinte anna háach seachas bheith brathir ghuiine go naí gan mí sé. Agus bhí anna éileh chumar curriculum le chéile agus tá sé chuna bheith úsáid si sa fphobal agus befrá reint ar fud na tíide chumá hasí nó éana a úsáid. Agus dúach sé deisna dos na dtíine agus ó bheith smuoineh amach rompa cad a síimlethe cad a síimthe dhéanamh an féidir le dhéanamh vin so chun is féile le dhéanamh. So am go rud anna dhearfacha. Iad a chur cuioineh. Is sé tú go mar an asúsa an gceist is mó beidir mar síime go a chuir an ort, cén ról atágus na meáin ó síalta i ggurchan cín na Gaeilge fé láthir. Ról anna lánach ar fad gan é an dát. Fiúháin chunach féin le déanaí bhí sé déise gomsa bhí sé don óragum bheith mar ambassador heachta na Gaeilge. Agus ha múna fé láthir stigin na chláiste Chiarraí i Drálaí. Agus ar an telefís bhí fóga telefíseán agus bhí seannach le rágam bethe tangaí labhart. Agus a méad daltaí agus daoine óga tháinig chum hin á rá. Agus díad an láchahabh sa tom rang á rá agus ní déirdí se an eistó mé. Ach tre sé bheith ar an telefís úr bháin há sí cótóca leis agus bín siad rá gánaí. Sála gin isteach lethúir de sin gacha an lá. Gail an de haigh na bheile clús ar an telefís, ar an bhón, ar Instagram, TikTok na rodéise. Spánach sé dóibh gur féidir bheith ar nárdán san daoine ferart ar fud an dáhain agus an Gaeil na láirta god. Thuach sé suntas an dangas dólam, mar haid caint fest na grún teánig roin hása gom bhí mo bháthróg an meánna bhíán nágur teangan na mochtáin a bhíán agus go méid an bír le bheith got má hananta chun éonrad a dhéanamh tail nó be tú fácan san agus feictí duine god. Há sé sin treis ahra go mór agus tugann sé sin anna bhís neachtam. Cín daoine inis daoine le Gaeilge agus ar ná Sláine Ní Chathalláin an radio agus ar na meán agus is dólam gola siad a fiachant agus a géiste leis na rudí sin agus mar cíonn siad go bhfuil gairíle daoine agus Gaeil na láirtacha ar nárdán san tuair sé mís neachtáibh féin danúnt leis an Gaeilge is dócha.
tí sin tácht a bhuiine le. A Seáin cheala cá mórrán letóirí a gutsa an sih gilcreacht a Twitter. An mín tú héna tweetáil tí réile nó an gapan tú go bhfuil tácht leis chuin pobl eile chuirteisteach iad a héal políochta. Cinnte, is minic agus a rís is minic a dhéanam ber tweet amháin leadéas béal agus leadéas Ghaeilge. Agus is breile daoine sin, tá ceartig sin fi sin mar chuann sé áhas a daoine an Ghaeilge a chlosint agus é éiscint go hára ins na man sóisialta agus caafar ceach deis a hapa chun an Ghaeilge chun cín. Agus freisin is tócha rud le rís caiint faoi a harhrádas, tá sais dúlgus ar chuilegan inis, bran sé dúlgus artha rud éige níanamh chun an planéide hamáil. Agus tá sé a lándaoine déanamh mórrán chuige sin. Ba chóir go beag an sais dúlgus céanna ar chuilegaine in éireann, rud éige níanamh chun ar dainge a dús a chéimhnú agus an sin a chur chun cín. Ní le ggóhainn é sin ar siúl ach déad fáéis sin dhéanamh inis go háirithe ag úsáid na man sóisialta. Mar is féidir smaoinemh a catha ar an man sóisialta agus scapann sé go hantapig ar fad. Ba chóir go mbeadh míad ag fécinn ar gceacaí le deis chun an Ghaeilge chur chun cín agus go háirithe na man sóisialta den na daoine óga go háirithe agus má bhíonn sé mar dút. Seán sin ar TikTok agus mar sin de déananig sé sin difriúcht agus déanann sé mar a dút sé ar dús an Ghaeilge tá sé cool. Ní raibh sé cool blianta ó hin, bhí sé cool gan Ghaeilge leat nuair a bhí mis ag fásan níos, ach anis tá sé cool Ghaeilge leat agus caiithimid an deise hút a gine sin dhéanamh. Is dócha gur rud atá takeisteach in radim chumaráide an reachta sin is chomá ná feachtas an feachtas meán thuisialtas fear le bliana nuas agus Skypen na haschlíban is ar fuid an dáin agus sin rud máach in an réalinn a Skype. Tá míad nach mór takethe go dtí ceann scríbe cháide ha me fichantin sa muirdúir ha cúpla nó an telefócathe goin agus táim chun ceist a chur river fadanis an cheisttíar nach bheith gomsa sola méid ról ag ar lucht fiochanna sa chórásá. Dámech tugra eisian lárach nó rudéigint a jaslibh a bhain faoi amach th ceann na Gaeilge as aga ceann 5 bliana cad a bheith ann, tugra nó rudéigint a bheith le buinteach an Gaeilge. Lísa, tas nó me letsa. Well, lu me cúpla chlór sort of measc an phobal fiú rudaí ar nó stáisiún pobl radú na lifa, tá bailíáil clia Gaeilge, tosaí ag conra na Gaeilge, measam go agus na pop-up Gaeltaí a luúir mar fád measam, tá annach chuid ag tarlú a measc an phobal, annach chuid ag grúpaí phobal. Measam inis go ról ag an rialtas sort up their game agus níos mó a dhéanamh leis an strátéis agus a riile bheithar cócéim le sin. Tá annach chuid ar siú le daoine ar a talamh mu i measc an phobal agus cai an rialtas measam beag an níos mó a dhéanamh le taú le sin. Cai luúir mar fád na man síalta agus mar sin de agus bhí trísa linn ar chean webinar a bhí ar siúil mar chud an tionscanm seo an tatan seo caite agus dúirt si mar bhfuil an technoliacht ann, mar bhfuil na hárdán seo ann gur féidir rudaí a dhéanamh trí Gaeilge casaí daoine ar cheanga eile. So casaí siad ar an méle mar bhfuil spellchecker fáil in Gaeilge agus mar sin de. So cai an technoliacht bhain, so measam gur tróháin a bheith an sin gur go bhéit an rialtas níos mó dhéanamh le cuidú le cuasaí Gaeilge. Ach measam ghfuil go leor deisina ann agan ar fád agus gur féidir linn ar fád rud éigen a dhéanamh faoi agus leanúir sin bheith dearfa chuí beidir. Séan cad a dtíar fásta bhfuilon rud a jaslaat a dhiiscint leistigh de 5 mbliana chun borach ar fin Gaeilge. Sto go bhéaltá sama thuúir me a bheits nó thuúir hena féin rud ag an buinte leis na meán síalta bhhaile me sin de iscint. Rud a churach chun cíine, rud a spreagach daoine, chun péir a thásúil ina saoil féin a dhéanamh tríomhean na teangan. Mar thompla mis an TikTok gan fógraíocht daoine bhn féin, bhí me duine bhena chud fermiorta agus a duine cainte mar eolair tríomhean na teangan, seachas bheith caint féin féin. Ach rud as mud san sa bhíorhéil, is dócha gur dheaslam rud ag an iscint th an gácht daoine siar chun na Gaeltachta, mar gan dá sí tobar na teanganí an Gaeltacht, ní bhaith an blas agus an sebras aá an san éana teile. Agus braham cé go bhfuil mé géir gimeach daoine áit na orbacha ag fálam na Gaeilge agus ag chur chun cíine méad cá. Bhí dheas leis an sebras san na chaamh nu agus chu maiile sin beidir goráid sin postna agus go dúireach sé slíomhethe a gaiine san áfuil ar fáil fel láthir.
Tá bhlacht trasórachta tarlúnta gur goine gan dat, ten si 3D rách den good is mó, ten si an den lách ní anan siad. Rud aigen a chumeadach ar fe tamilíon iad a bheith bunteach leis an deanga. Agus dúirstechar na héirnig féinach go háirthe. Sin rud leis ban déim, ní bh méid sin daine dul dín Spáin nó an Gréagus ru dí mar bhíad a fannachta go baile agus dó go digar an son an áileachta hagan in éir. Tá bhíad mís tarachar sin agus dtína thuirt chun an nuachtaí sta an gurhúnta chun ruda. Chrathóch san fostíocht an san chomag an dat. Séan Ní Chathalláin, cad a dheas leat a dhiiscint? Cúpla dús gombeocht níos mó daoine na choníos gailteart go bhfuil siad sásta Ghaeilge out. Tá bhí sin níos mó híos tócha. An dara rud go mbeadh mís trí las Ghaeilge úsáid na níán, ceannas na blianta sin, timp na tír ar fád. Agus an trí rud, bu chóir is tólam a harúíana freisin ar Ghaeilge san dara le bhéal. Go mbeoh gá ábhrán. Ábhrháin i mbeoh éigentach do chuiligine sé sin béim ar an scrúdóbéal, clústiscint, críniscint beidir sin i méid. Na daoine bhfuil fánachra Ghaeilge dhéanamh an litríocht go mbeoh ábhréile dómh siúd ach nachmach sé sin ríachtan do chuiligine. Is tólam go minic sé sin difriíoch comá. Mar ar a leidir sin, bheoh ceachtaine ag fágáil na meánscoil le lífat Ghaeilgecha. Is tólam minic sé sin an líomhríocht. Seachas an litíocht a bheith ábhrú siar na scóirnach mar dúirt sé níos luithe go meach rácha. Ní sé a dúirt, bhí sé sin clisteigh sin. An chun bhfuil anumsa. Crocha meta a brónarum. Anna himúlagus ní raibh deise goin is dócha cuasaí dacha sé phlé go mionach beidir gonianta mí sé sin níos déanaí bhín chance goin. Orla cad é a dhearchas a cad a dheas leat a dhiiscint? Dúirt an tús gohfuil Ryan na Gaeltachta in is gohfuil fi sé duine fosta go mar fleanála hetangan. Ba bhrealamsa dá bhéad fé feachtas feasachta tangan náisiúnta bhean. Díre is dócha níos mór na Gaeltachtaí, bud go náisiúnta ar hisismathirí óga. Agus ní hamháin Ryan na Gaeltachta ach go meach an Ryan sláinte agus an Ryan na dachais agus go meach íirecht cóháirte á dhéanamh. Mar labhar me ar san háirte sa an rud atá tarlúin sá ná go bhágtar anna bhinnig an Ghaeilge fé chuairm scaile. Agus go déanana de leanamh isteach a síomh réamh scaile agus ná bíon antuiscint go an danga ná bíonn siad ar suainir sa síomh san ba bhean bh digeachtais mathirí níos mó go bhfuil sé chótáach go digach an leanamh catá tiite amach timplaire in chiad bar méar a chuirn siad isteach sa chóras go gar go meach se anna fléisiúirdómh agus go méidir sé ar suainir. So is suairm dá meach feachtas cóháirte an stáit leis na ranna agsúla san go bhíad bhí annach chuid a bhaintach a gceann cúpla bliain ó heb tuiscintí agus go dtigeach tuismathirí, mar tasí nás na héan tuismathir a dhíhall dhéanamh ar san an linmh. So dá digadíiste garte is sonna go méidir seo dhéanamh. Bhfuil gur míle maith goibh stólam go bhfuil bula bás tíilte ag an á rangfáirtethe. Nis a cháirde na pórta sa lucht fiochanna a fáca me fuaimse bhórmach na bhíanamh math fána réine an cheiste chur ar aontaine an gahar nó ceist go dain chuair fad, agus ná bícha an leis go rih ná náide. Seán, tar níos go dtíon microfón a teáin agus cloisiigh na héanata. Has a kaint mé ó de meachtan sa Ghaeltacht. An 5 mórtha géirí hir agus tá gin padéis sin ná planáil. Agus há molle an speisialta fachta ar a tiltaige brand an ó beglaí. Ach tá sé dochéite, as ní higann daine a bháin nuair a bhíon bunta coléis, cé chuid dechar is a haise do chuoine a dalamh héin cat planáil a gáilt. Agus uair a bháin bhí córas ann ná Section 4 ann, go bheitach córlóirí sort scéal a dhéanamh dá riine. A chóla tuas an éirí ar a réún san le déanaí agus dútí sin, níl éon cócht hín spéir a córlóirí a heile. Tá lá san mithe. So is mo thuirim féin gur bhásá lema is sé bhótáil do córlóirí. Beag táchala teach suas a storm a fé ceir. Agus dútí sin, agus tá taíce sin bhí thug sí blianta stíir an ggóirle, agus níl éon cócht a chu heile. Is ag na hifiigh a haistíigh san ifig a dráilí go bhfuil an cóchta chu. Agus snecad a tarlú agus tá sé duchtéite, an so i ggéirí hir go mórmór, cloisiim nach bhfuil sé choholc i ggéirí heas. Ach i ggéirí hir tá sé anolc gur fad. Ní féidir planáil a gáilt. Muna bhfuil tú catú méid sin aige a chahab chun ar gáilt. Ach dá meach rud éic na Section 4 a thuútar eis
agus cócht écinn do hútas na córlóirí, dus na daine go na bhótaí dóchan ó leisteach go meach san na háach. Rud eile ná dú teanan sun mé ó le an dechas, thugus héna dahad bliana múna sa bhunscoil, so tá hécinn go méid agus an plan seo go meach gachleanamh gach ábhar íana trí Ghaeilge feag bliana, ní go breoch sé sin. Mar díreach túis mo hóirí leat, bhí rá gom mo leanamach go dtí Gaelscoil nó go dtí scoil eile, ní mar le scoil bíarlaútar agus tuigim chuna héamh ach an gnásscoil. Níl me céint sa Gaeltacht inis, ach díar míad las mar ha gachéan ábhar sa Gaeltacht múntar le tí Ghaeilge ach a bhain bíarla danog. So, bheith feibla túis mo hóirí le sin, mar déidir sin, dat socham go meach me leanamh a bhúna tí bheanna Gaeilge chuin go dtí Gaelscoiliad. Ach an mola becha gomsa agus tá sé pléite go le múntóirí eile ná, ní réon éipfinn spéir ná go bhéad fé corpelúnt a bhúna tí bheanna Gaeilge, tríd an scoil fad. Alaíon a bhúna tí bheanna Gaeilge, agus fi bhain matematic, is féidir é sin a bhúna tí bheanna Gaeilge. Ní feiban na móra iad sun, nís tá ábhar eile cosú le ólaíocht a tá isteach le cúpla bliain. Agus ní bhaile is teap deargé sin a bhúna tí Ghaeilge agus na téacsleabhar agus rudaí agus tá is tírólas, bud is stoirn go plan anna bheit bechaún agus tá sé sin chutha tá gom gúil sé sin chutha ra go dtí an RM ar mar fólaí le déanaí a le héadarród ná go bhead fao iarracht seo timppla tírin is níana caiint sa Gaeltacht ach las mud an Gaeltacht ar an alaíon an corpelúint agus déar an héin an matematic a bhúna tí Ghaeilge. Chóireach sé sin go mór. Okay. Gur míle maithagat Seán gur maithagat. An dastí nó bhéanana freagairte sin Seán í chealaigh tuis go raibh seo lé. Ní bheocht na leanaí óga ag stadéir ólaíocht. Agus sé rudatá rágumsa ná tá siad á dhéanamh sa Luxembourg agus tá riomh Ghailge. Cinnte na daoine bhfuil fónar leanaí ógan a Gaeilge is fóidir dul go dtí na Gaelscoil agus tá an job á dhéanamh acu fair pléadómh. Ach tá mé caint fí blian amháin i ngach-scoil. Is fiú fécintar, má a rion leis thar lear cén fánach na róg leis an seo. Agus éon tíim dá nó leis faoi ceart planála agus mar sin de caafar fécintar, tá sé bunós cion, níl sé gobar agus tá na Gaeltachtaí agus áitin eile fíon tú comá ag fáilmháis de bhar. Mar tá talamh agat beidir éirim agus mar sin de agus ní féidir leat mar 8 tán agus dearann siad leat caiith tú féidir cónaí sa chathair well níananig sé sin éon bhachas. An bhfuil a ggócht caiilte gus na cóirí chuntaí nó sa dúirt Seán? Well, cinnte mar leis an section 4 tá sé sin imethe. Beidir gur féidir ceartú slí ag an eile cinnte bachógameocht ar a leid seansa daoine fécinn deir an scéal arís agus beidir go mbeocht cad na cóirleoir na politóirí ar a leid cás a dhéanamh do gnáirithe. Gur maithagad a Seán. Aon den eile go dtí mo leirt se tar níos an so go dtíon microfón chuin a Jan. Hello, gurb míle maithagóibh ar fád chard a bhí sin anna spéisiúil agus ólas go dain a bheithí mar sin gurb míle maithagóibh. Tá ceist, well, is dócha achaní gom arbh mar fenéil de cethir agus anna ilte. Thám sé gobar leis an bleanáiltanga mar tha cúpla duine so, agus bí mí gobar leis an bobbal gachéin lá mar tha orla agus mar tha gachéin eile is dócha tá ar an dalamh mad leis an Gaeilge. Ach dámioch Albert a bháin a got do rinne éigent sa Gaeltacht chun táhaint artha. A gcuid bheithir a míle díthir san na Gaeilge cad déir fá. Nú fiú béidir taobh mod an Gaeltacht am a bhaile bheith, ach just Albert a bháin duine os de chóir cad déir fá leo. Oscail de bhíal agus scuile machaí. Snéidir, oscail de bhíal agus scuile machaí, tá Gaeilge gas forbór na héine dar ide. Fiú bháin daoine bhí rá nach fuil Gaeilge go tá smútíí éigeanta gas na héine, agus tá bíadach na héine céimín beag go thugann na héin lá. Fiú bháin gur maithagad, slán go fólín, Constantu, so just oscail de bhíal agus Lowry maitha sí gut. Ar nó chéan an rudachaí níos ar an san álaigh na madíle seo. Is tó anna chu daoine agus anna Gaeilge na cá ach ná bíon á labhart. Bíon chuisim anna chu daoine agus Gaeilge deácha agus bíon siad labhart bíorla na chéile agus cruic sé leag bhís nachart
Is tó go lehrú teachtar sin le blianta beag an nuas ach tarlín sé fós. Ach buineann sé sin is tólam go mór leis an danga ina mólan túla duine chiad lá ná buineann ná fuil sais taide díantar sin beidir go bhfuil mí cheart orla. Tá agus féidir a gaharú tá sé dhéanta go héin le daine go dosnímar amach le cadreh as bíorla agus an son fábháin na fáile bhí mar slíomhhaigint go dosnímar leart a scoilen, agus níos bheith se an an bíorla leart letha. So it's just táileá géis dasíú déanamh bhúna tasíú déanamh agus is féidir le há seanna ráte sí chaimiid machar dala an í fellile me seogan í fellile me sinnéanamh agus bhreala bheith ob do gail na gáil an bach ní Más dearad é dhéanamh déana tú é, má hastíúir é dhéanamh déana tú é. Táil sin focail anna bhathá take machchas an láinú bhstólam se. Agus an bhéitmarrá se lísa. So heh níor learmid mór an faoin mion, le luigh Seán agus fecam ó chuirde hallann sin freisin an rud seo faoin Luxemburgis agus an compráid atarthú agus luúin golóirdíine sin lom go minic. Cén fás muoinemuid ghfuil an Ghaeilge có-éagsúil ná miontangaí eile nó tangaí eile timpeall na crunne. Tá mion Harbh aisteach agan leis an Ghaeilge agus tá faríar measam bhfuil star dorcha agan leis an Ghaeilge agus fiú star le fithe trocha dahad blian ó hen. Bhí me héananig múna dína fásta le Gaelcultúr agus bhí ban amháin agus nach mór panic attack eici sa ranglum tuis gra sí smuoineh siar ar léon de scoile agus cécho dúltach go síceolaíoch a bhí an Ghaeilge dí. Tá annachhuid le réiteach agan le sin, ach fiú ag breanú amach roin leis na glúanta nua, beidir go mééis sé sin imethe, tásúlagum go mé, ach caiimid an mionna achrú go forlahan timpeall na tír a Gael agus tína nachil Ghaeilge acu, because fiú a ríséir ar an webinar sin a bhí ag the journal an tatan se caite, dúirt Jim a bhí ag leabhartéir. I dtíortha eile ní ecann tú lehéad cló idálach níos lú leis an tanga eile, leis an dara teanga náisiúnta. Níor smuoing meise faoi sin riamh, but fiú tá spáinn sé sin rud ag donna leanaí. Go mraithníimiid ar an Ghaeilge mar rud níos lú i gló idálach. Seachas dúdó comór, agus ní ecann tú sin leis an Luxemburgis le tanga eile timpeall ar an Eorop. Ní bhíonn sé níos lú agus ar bhealach éagsúil. So caiimid an mionna ahrú go forlahan asam. A sin? Is tócha gur scéala agsúlaá i gceist do cafarcuoine bhfuil írsmí an íor cholínachas fósán, fós le breistin, agus braham bhfuil an ghraim san ag mecht gan dát a chá méid áir sin do ann fós. Mar a lúthain san an agle a bhain le daon áir agus i labhart na teangain, teinte sin a bhaid siar. Chuir peig is tólam agla annach a daine. Leabhar feig. Peig bocht. For sí annach rocháil. Tás tíom brosú beagáí na raig mar ní le cúfanú mat fóca gan há ceiste le ganún lucht fiochan sa. Gur bhí maithagah mis Christine Thomson mar luigh John leis a gobar leis an blanátanga an An Daingean agus tíoch rud is socha a chloisimíú annach a daine agus míidir caiintlótha ná bhfuil de fríocht sa Ghaeltacht is las mod an Ghaeltacht bhfuil ráha ag leanaí nó ráha go daine agus iad las mod an Ghaeltacht ruí an bh spéirlan nó a scoilen agus bhfuil beidir brúáchar ar riine ruí anmh tíomhán na Ghaeilne sa Ghaeltacht agus le déanaí chuil mar ó dramana nach dastínos na leanaí drámíocht nó ceol nó péine a dhéanamh tíomhán na Ghaeilne agus bhfuil siad fé míhantáiste má hámíid i gcír échalachar ortha an ábhar nó an club nó péine a dhéanamh tíomhán na Ghaeilne. So cad Molla nó cad dearca bheith a gaibh sin na lesan. Gur maithagah. Orla. Well, I mean, ní dóla go bhéad farag méid is fé bhí van táiste. I mean, credim héin is cuinim nar bhíidir a tógant cinenne an sáúpla béna hain maidir le na scoilin na Gaeltachta gorcoghine bhíidir tógant cinenne an scoil Gaeltachta sin nó nach ha agus thugad ar a fad an cinenne san gur scoil Gaeltachta a bheithiad a fad. Chun an íarnar át ví asúil go méidir go meach ar a líad scoil bháin nó beidir háithán a thugach an cinenne nach scoil Gaeltachta iad. Mar credim héin go bhfuil se anna háchtach go meach ráha ag a dtíine rudí anamh, agus go míon rudí a bhd ar ní sláin túla nuair a bhíon ráha anna stocha. An sais túrim son gur táisiid ar fad an éistrééis cinenne san na hógann gur scoil na Gaeltachta iad. Mar sin líonn se le cíal dós ar éachma éanathir siúil tréis scoile, go gceart go meach sé scoilna chun taú chomór sa féidir le péir a hátarlúiste sa siomrá, agus go meach ráha ann ach ná ben rá gur mí fantáiste se he go meach sé ar fáil le scoiln hálón go dacóch se le péir a há ar siúlagus na scoilna go náisiú go háirtúil ar éachma. But gan dát táráha sláán túil agus cheach nach ráha stocha níos milicí. Ok, an bhfuil éon den eilegéirigh é sin i jagart do Christine? An bhfuil éon cheiste géon eile sa lucht fiochanna?
Níl? Níl in cheist. Is tócha gur bené sin ha cúpla nú a fáca gan má hastíú aondaine an rud náfuilráte a phlébéidir ó heh ha mí teachtar neis go dtí rudan sa mion rinne a ratharúchan an slíchachan siad a sil a ratharú nach in édíoch buna agus born rud ar fad. Gunún pódíist go dtí tanga eile, ha mí á dhéirigh sanartha bhfuil? Well, is toch gur ceiste sais go gaú fichaidir tain ó heb bháin na héan gnéad a héal, cad íon tú na héan lá ar bhaile sin dímpelacht, cad íon tú ar bhaile sin danga. Ní just, is féidir le céimena anna bheag go hagant na héan lá a féin. But yeah, an carta go, it's just tweak beag íana bhar de bheon, agus an céimín beag breisi sin na hagan na héan lá. Is tólam. Ja, is tólam blinta hen bhíocht í gcónaí rá ó éon bhas an ghéling ní bheochtú jobbas nó éonar mar sin. Ach mar bhí mar a grá, tá sé sin aithre go mór inis. Agus is sais priviléid éis tá Landain na Ghaeilge a leabhart. Búlan na daoine gcónaí agus níos dearann siad lom. Is trúnar leabhar mé agus nar ála mé Ghaeilge nó bhí mé ar scóil. Nó bhí héan mé thar lear feiceim daoine gach duine ag leabhart na danga féin agus ní féidir lom séanamh. Ba bhrealam Ghaeilge leabhart. Agus caiimiid an dearcha sin a churcin cín. I dros go méid níos mórtas a gin as. Agus is priviléid dúine go bhfuil á danga gin. Agus tá sé níos mar a dúras igen tasach. Tá sé níos tar éis an stáda sin áil san Eorp. Agus caiimiid an dé sin a thuirt I dros go méid in an Ghaeilge a chéamh nó. Agus bhí ar an levéal céine leis na tangchéile. Is tócha bhí an cartaigh Séan sin nó a bhí sé ag leabhart faoi an star agus colúnachas agus mar sin dé. Ach tá na léhananta sin hartanis. Tá Ghaeilge ar cóchéim le gach éon tangéile agus tá seansagaí a chur ar levéal dáanda agus sin an rud bacór go mé míad rá. Is priviléid é. Bhí siorchan ará go bhfuil nach mór níos mó a gceist ná priviléad seans há tangagan se há focalagan, há nachanna, há stair, há filíocht, há úráin, há rudí ná féidir a raistú go bíirla, an bheitfárá go bhfuil cheangal níos móga duine a leabhar an Ghaeilinn lenar díd, lenar bhéiniúlacht ná mar há go duine ná leabhar, na bhfuil bhdéigean tú nasnamh ar an duine náfuil Ghaeilinn có orla. Ní go go duine a bhí mar seo lá le páirting méall sin ceapan Thigam catárá good, agus thigam, braham hain, muna meach gan go anna I frúil mar chuine, ach ní sin ará ná benna ma éarnach is tócha agus. Tá sébre ségan tú buint léine. Tá éigen anna speisialta, braham se gcónaí, fi bhain daoine go mórlam lethas a dúhic sa a táimreachtain sa beidir le féidirtrecha blian ach nar bhac riamh a fálam na Ghaeilge. Braham says, duine íocht é bhíúdh slí says gur says pizza móra agus go slis a riarigart. Muna digan tú an Ghaeilinn son, so says tá pizza take agus tá slis máine me agus nílas go cailte methe. But tuis nar bhac tú nó beidir nar le fánar tú nar bh go tá tú caiim túach ar digan anna speisialta. Tá nasca igen tú. Ní dólam ganin sé níos mó mar éarnach tú nó ana mar sin, but tá a digan speisialta. Ní féidir an dlú leiscéil. Ní féidir an dlú cheangail idir an tanga agus an tíir sé héana an éair. Fiúbhain sa bhí lidis nar tháinig averagín a dír in bhriscéine do iad ó riamh trí Ghaeilge na láirse. Bhí fáilte riimiis gur chaid sin tárán san na Ghaeilinn. Agus tarachar an rud a ríiste dúirt an ceiste bhí Christine an son, maidir le bhí bhantáiste tuis rud I bheith á reachtáil trí Ghaeilinn. Tá Gaelscoil oscailta le díanaí ag Ghaeilge agus bhí daoine muinterlumm bhí ránam an gceartdóibh an leanamh cheola chuig an scoil, mar cad é man raibh bíorla an son. A chaimí timppla ag méle gcónaí fiúbhain sa Gaelta cluisin siad bíorla an tamar fad. Ní dólam bhfuil an buil san ná beach bíorla maithacha. Ach hananta dúirt anna dhéistóibh go médíist dá hangach, gomach ráthanga ar dalacha agus anna bhantáiste bheith gáin, seachas mí bhantáiste is dólam féin sa tócaí. Elisa fócaman focail scuir chúta. An díreach maidir le cuasaí foclíochta, téirmíochta. Measam chomáile sin sefras atá siar sa star sa litríocht. Chomáile sin tá rud éigen inis bio ó héobh cuasaí Ibriam hain a gcuasaí LADT go Jonach. Agus bín go leordína do a cheistú faoi héirmíocht LADT trí Ghaeilge. Rudí mar sin gur féidir lena chrothú leis an tanga, freigrachtaí áirithe ar an gcuiste téirmíochta, ach is féidir lena ar fad focail nua, téirmí nua a chur isteach sa tanga freisin. So tá rudí sa saoil choáimse measam gur féidir lena hairnta isteach agus bhfuil An Daingean ag éisteach le cibé Ghaeilge tá
acu é a haingteach sa saoil ibre atá acu, so sa saoil frofisiúnta, gach post a bhí agam riomh dúirt mé le níl leathnach Ghaeilge agah an siomh. Níor chuir sibh rud amach trí Ghaeilge riomh ar na manthú síalta nó cbhéad. Déan rud ag an beag leis an agriocht trí Ghaeilge, cum ar cheachtain na Ghaeilge tá sé nó seachtain eile, ach is féidir an Ghaeilge haingteach mar dúrmar ar fad measam i ngach éon réimse sa saoil yoga nó an obair nó cbhéad. Gur maith go bhar fad agus thásúlagam go muna bhar fad tainmh a sun. Na dtíine hon solinn sa lucht fiochanna agus sibsear fada á fiochan tarin chumá ar banéal ríist Séan Ó Súilleabháin, Sláine Ní Chathalláin, Séan Kelly agus Orlaith Ruiséal. Ná darúd í go bhhéta sé fiochantar seo ar híidirlín the journal .caí ar an lehanach the Good Information Project agus má an bhiltaí nó an rud í easlah rách an a bheith páirteach sa chórá tá fáilte roimh is sinna chuir núil de lucht banistithe the journal .caí mar sin bhain ar fad is á péalnaibh Séamas sa Daingean go dtí go mé le chéile ríist slán go fáil.